Perkenalkan, nama saya Muhammad. Perahu yang bertugas pada pagi hari ini. Baiklah, saya akan melakukan tindakan baru untuk melancarkan pernapasan kamu. Sebelumnya, apakah benar dengan Bapak Muhammad Pito? Baiklah, tindakan ini akan mengurus waktu 1 menit hingga 3 menit. Apakah lebih cukup? Dan ini tidak memiliki risiko yang Sebelumnya, apakah posisi Bapak sudah nyaman? Baik, saya akan melakukan tindakan sekarang ya Pak. Tarik nafas dari hidung, keluarkan di mulut, tarik nafas lagi, keluarkan di mulut, tarik nafas lagi, serius lah deh. tahan 1 detik, udah itu batukkan Pak. Jangan gelak deh, tolong nih. Baik, tindakan apabila Bapak mengalami kembali, lakukan tindakan dokter medis ini selama 2 jam atau 3 jam ke depan. Baik, saya apabila Bapak membutuhkan saya, panggil saya di Benar, Pak. baik Pak, saya panggil terima kasih untuk pagi hari ini. Baik Pak.